vot see on üle vähe, 30 aastat tagasi. No minu on olnud ikkagi 32. 32 on kurv. Aastal 84 eest suvi. Aga Pehtimäel oli limit 86, et selle järgi 30. Ja pidi... Vinni Brent. Brent ja... Me oleme võitnud selle. Sina omas. Mina võitsin omastavust individuaalis ja sa siis meeskonnas või kahekas. Ja meie Vadignomovi olime paaris siis. Brent ja oli selle üle esimesed ja sealt läks edasi selle. Ja Vinnist läks Modestansi Kalevi spordivalli. Linnahallis ja Rapolmajandus. Ja seal oli juba üle terve vabariigi liidu. Lätis, Kleenus, Venemaal, Moskvast tuli breakerid ja... Aga minu koht öelda alati, et see, mida mina olen, see ei ole break. Nii nagu Ameerikas praegu öelda, et mis asi see on... Oma stiil! See on soks! Mina olen annud alati oma nägemuse joogast breakist ja ma olen teistest erinev. Originaalne, unikaalne, erinev ja sellega öelda. Ma ei ole kannud seda, mida teist. Ja sa oled seda saavutanud.